Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sizler için lokum gibi yumuşacık ciğer tarifi hazırlıyorum. Evet, tarifime hiç bekletmeden hemen başlıyorum. Evet, buzluğumda dana ciğeri vardı. Çıkardım önceden. Biraz buzluğunu çözdürdükten sonra zarını kolaylıkla soyuyorum gördüğünüz gibi. Evet, ciğerimi şöyle ince ince dilimler halinde kesiyorum. Sonra minik küpler halinde ciğerimi doğruyorum. Ne kadar küçük doğrarsak o kadar lezzetli oluyor. Evet, ciğerin hepsini aynı incelikte doğramaya devam ediyorum. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Ciğerimi doğradıktan sonra geniş bir kabın içine alıyorum. Bol su yardımıyla yıkayarak fazla suyunu süzdürüyorum. Evet, ciğerimi yıkadım, süzdürdüm. Geniş bir tavanın içine alıyorum. Şöyle çok az su ilavesi yapıyorum. Kapağını kapatarak kısık ateşte ciğerim şöyle lokum gibi yumuşacık olana kadar pişirmeye bırakıyorum. İki buçuk su bardağı tam buğday ununu geniş bir kabın içine alarak lavaş hazırlıyorum. Şöyle 1,5 tatlı kaşığına yakın tuz, 1,5 çay bardağı ılık suyu yavaş yavaş ekleyerek orta yumuşaklıkta bir hamur hazırlayalım. Evet, hamuru pürüzsüz olana kadar yoğuruyorum. Yoğurduğum hamuru buzdolabı poşetine alarak şöyle dinlenmeye bırakıyorum. Dinlendirdiğim hamuru tekrardan yoğurarak uzaltıyorum. Un eşit bezeye keserek yuvarlıyorum. Evet, yuvarladıktan sonra biraz un serperek orta incelikte olana kadar açalım. Evet, hepsini açarak tezgahın kenarında bekletiyorum. Tavamı da ocağa aldım, ısıtıyorum. Sıcak tavaya lavaşımı alıyorum. 1-2 dakika sonra ters çeviriyorum. Arkalı önlü sürekli ters çevirerek bulon haline gelene kadar pişiriyorum.
Evet, tüm lavaşları aynı yöntemle pişiriyorum. Üst üste alarak şöyle bir poşet ve sofra bezine sarıyorum yumuşak kalmaları için. Evet, lavaşlarımı pişirmeye devam ediyorum. Ciğerimi de şöyle ara sıra karıştırıyorum. Tamamen suyu bitip yumuşadıktan sonra bolca sıvı yağ gezdiriyorum. Bir adet kuru soğanı yemeklik olacak şekilde doğradım. Tuz ve baharatları ekleyerek karıştırıyorum. Evet, kapağını kaparak kavurmaya bırakıyorum. Şöyle kontrol ediyorum. Pişmemiş. Kavurma işlemine devam ediyorum. Ciğerim pişerken 2 adet patatesi şöyle küp halinde doğruyorum. Pişirme aparatının içine alarak kuruluyorum. Çok az tuz ve sıvı yağ gezdirdikten sonra karıştırıyorum. Ve nar gibi kızarana kadar pişirmeye bırakıyorum. Yanına marul ve maydanozlu soğan salatası hazırlıyorum. Maydanozu ince ince kıydıktan sonra soğanı da piyazlık olacak şekilde doğruyorum. Tuz ve sumak ekleyerek karıştırıyorum. Marulun üzerine domates, salata doğruyorum. Biraz sıvı yağ ve tuz gezdiriyorum. Limon sıkıyorum. Salatam hazır. Evet, lavaş ekmeklerim de hazır. Hepsini pişirdim. Sofra bezine sardığım için de hepsi yumuşacık oldu. Çok lezzetli. Evet, ciğerim de lokum gibi pişti. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Patatesimi servis tabağının etrafına alıyorum. Ortasına ciğeri, kenarlarına soğanlı maydanoz salatasını alıyorum. Evet, ciğerim hazır. İster lavaşa sararak isterseniz de bandıra bandıra yiyebilirsiniz. Çok lezzetli oldu. Şöyle 2 tanesini hazırlamak istiyorum. Ciğer, marul salatası, soğan salatası ve patatesle dürüyorum. Hem ciğer kokusu yok hem de gerçekten çok lezzetli. Mutlaka deneyin. Deneyecek olan herkese kolaylıklar dilerim.